Second seat sa Underbone Open, first hit, second seat. Arjun Palad from Ingog City, Pau Pau from Balingasag, G.R. Ruga from Salay, and Kintoy from Calveria. Diri sa motor trail competition, Barangay Gaston, Lagonglong, Misamis Oriental. Hello! Arjun Palad ako na! Arjun Palad! Grabe nga bakbakanay! Nangunguna si Arjun Palad. Ikaduha si Pau Pau. Ikatulo, ikaupat si Kintoy. Pau Pau ay Arjun Palad at Pau Pau nagbakbakanay sa Underbone Open. Pangapat si Kintoy, pangapat. Arjun Palad apa po ha? Underbone. Arjun Palad ng una versus Pau Pau. Ikatulo na Kintoy, ikatulo. Napolo ni katoyok ka, napolo. Nampurnas kay subida kay sa ano diri nga area, subida kayo. Arjun Palad nangunguna pa rin. Pagpakanay Arjun Palad ang Pau Pau. Sabi kabibo diri sa Barangay Gaston, Lagonglong mga idol. Layo na Kintoy, distansya na. Si Arjun o si Pau Pau may naguna ay nagdikit. Sirit-sirit na sa Arjun Palad. Relax na kay si Arjun Palad, relax na kayo. Kay layo na kay si Pau Pau. Kintoy. G.R. Ruga. Grabe, pawilis ang isa oh. Arjun Palad, relax na kayo.
Okay, Arjun Palad naguna sa first seat, second seat, Underbone Open, ikaduha si Pau Pau, and Kinto ikatulo.